Viskasime kohe nii... Vares on sest. Viskasime kohe nii Eesti võru õlle snäkki konti. Kõik on ära jaratada. Vare, toksi. Vare, vare. Ma arvan, et sa saia tükkurid kõva arest rapa. See põli kõik õhkrult. See on rähtoksi vahepeal, jah. Oi. Piprane ka, vist võitsa näis. Vaat, kus ma... See ei ole vares, see on rähm. Sellised rähnid kasvad Iirimaal.